Aql-aɣ newweḍ-d ar ubarraj, ad ṣubbeɣ tura, ad nwali. Ad nwali le niveau syakini ad d-igen mliḥ. Ddut-d yid-neɣ. Voilà. Surfet-iyi. Ddut-d yid-neɣ. Hop. Surfet-iyi kan. Voilà le barrage. Azul anda tebɣum tilim. Surfet-iyi kan, ɣelqeɣ tawwurt. Atan ubarraj. Atan ubarraj ɣur-wen. Ça va, yerbeḥ-d quand même kra, yuli-d kra. Yuli-d. Yuli-d kra. Dagi d amkan anda win yebɣan ad yerbeḥ, ad isew lqahwa. D amkan lɛali, il est bien entretenu. Ad nwalit le barrage exactement amek. Anda d-yewweḍ niveau-ines. Atan lbarraj ar wanda d-yewweḍ niveau-ines. Ata. Voilà, ur ẓriɣ ara la qualité n l'image, ma teffeɣ mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. Voilà, tettwalim, dihin llan yixxamen-nni iqdimen. Pratiquement qrib ttuɣebban. C'est un bon signe. Normalement, yerna yerbeḥ-d aṭas ubarraj-akini. Imi ara xeẓreɣ ɣer tama-yin, win i d lɛalama, ma yella yuli neɣ xaṭi. Normalement, yerbeḥ-d aṭas n waman. Aṭas i d-ikecmen ɣur-s. Tant mieux, azul Malika, yella ṣṣut, c'est bon, tsellmem. Imi d-tsellem, tant mieux. Voilà. Atan le niveau ar wanda d-yewweḍ. Icki yeččur mliḥ, amkan-ina, anda ulac ṭṭjur, yettaččar d aman. Voilà. Voilà. Donc, anda akken bac ad akkin. Voilà. Donc, aql-aɣ tura ṣewwreɣ-d akkagi, c'est un direct, la qualité de l'image, ticki ara yili direct, la qualité de l'image ur tecbiḥ ara mliḥ. Ad wen-id-awiɣ un autre reportage akka ciṭuḥ, anda ad ṣewwreɣ mliḥ lḥala, le barrage, avec une vidéo. Ma tebɣam ad tt-id-twalim mbeɛd, tura, akkagi, sekneɣ-awen-id kan imi d-newweḍ ar dakini, amek yella lḥala, lbarraj, nniɣ-awen ha-t-an lbarraj, imi ara txeẓrem ar dihina, tettbin-d lɛalama ar wanda yezmer ad yeččar, ticki yeččur, d amkan-ina werraɣen dihina. Ar d asawen-nni. Waḥed, tettbin-d akkagi. Ticki ara yeččar, ma tura ur yeččur ara. Tura, on peut dire qu'il est à moitié. Nezmer ad d-nini, akkagi tura, le barrage n Taksebt atan iɛemmer à moitié. À moitié iɛemmer. Voilà. Donc, voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ad wen-id-iniɣ, ad d-nuɣal mbeɛd. Tettwalim, Ǧerǧer, yella mazal yella udfel deg-s. Muqlet. Et la ɣaleb, la caméra, je suis en train de ttbujiɣ parce que s ufus i tt-ṭṭfeɣ, hein. Il n'est pas stable deg ufus-iw, donc bien sûr ttbujiɣ. Atan Ǧerǧer, mazal yella udfel. Mazal yella udfel ad d-yefsi, imi ata ad d-yernu, ass-akini, normalement ad d-yewt ufur tameddit-a. Normalement. Voilà. Le reste, atan ubaraj. Hada. C'est avec un portable, hein, i ttfilmiɣ, donc c'est pour ça, yettbuji ufus-iw, ttergigiɣ. Si on peut le dire ainsi. Voilà. Tanemmirt-nwen. Donc, akka, umbeɛd, ad uɣaleɣ avec de meilleures images. Axaṭer takini, c'est le direct. Lorsque c'est le direct, la qualité de l'image, cwiya kan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.